Shalom semua jemaat yang diberkati Tuhan, Anda sedang menyaksikan BEC bersiaran ke udara bersama Anda. Bagi penonton atau seisi keluarga yang berada di rumah, Anda boleh mengakses terus laman utama Facebook dan YouTube gereja Bintulu Evangelical Church BEC seperti yang tertera di layar skrin Anda supaya Anda dapat mengikuti perkembangan live ibadah raya Ahad BEC setiap minggu jam 10 pagi sepanjang pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan ini. Jangan lepaskan peluang untuk subscribe dan follow untuk anda mendapatkan notifikasi agar anda tidak terlepas perkembangan yang terkini. Di mana persembahan sebagai satu penyembahan kita dan sebagai tanda rasa kesyukuran kita kepada Tuhan, mari kita mengambil bahagian dalam tangguk persembahan dan persepuluhan yang kita jalankan secara online. Beberapa cara telah kita sediakan bagi memudahkan jemaat menjalankan transaksi online ini. Yang pertama, kita bolehlah menulis cek di atas nama Borneo Evangelical Church Bintulu. Cara yang kedua, kita boleh lakukan melalui pemindahan online dan menggunakan akaun yang tertera di layar skrin anda. Dan cara yang ketiga, seandainya anda dapat keluar sewaktu berurusan di bank, anda bolehlah memasukkan wang ke akaun BEC melalui mesin CDM atau ATM. Dengan mempertimbangkan keadaan semasa yang tidak memungkinkan gereja untuk mengadakan pertemuan ibadah di bangunan gereja serta menyahut arahan daripada kerajaan pusat untuk membendung penularan wabak COVID-19, mari kita bersama-sama proaktif mengambil langkah dan tanggungjawab menjaga kesihatan dan kesejahteraan bersama. Bagi anda yang sedang menyaksikan siaran ini bersama kami pada masa ini, jangan lupa untuk like, komen, serta kongsikan siaran ini di laman sosial media anda supaya bersama kita nikmati dan mengalami kuasa firman Tuhan. Saya percaya pasti terjadi pemulihan, pelepasan dan kesembuhan akan terjadi bagi keluarga, bangsa dan negara kita yang tercinta. Adakah anda siap untuk mengalami lawatan Tuhan pada hari ini? Mari bersama luangkan waktu ini untuk mempersiapkan hati dan pikiran kita yang mengarah dan fokuskan sepenuhnya kepada Tuhan lewat apa yang akan disampaikan sebentar nanti. Terima kasih untuk waktu dan perhatian anda. Saksikan BEC bersiaran ke udara bersama anda. Engkau menghiasi kehidupan kami ya Bapa dengan kasih karunia. Karena kasih anugerahmu, karena kemurahanmu ya Bapa, kami hidup pada hari ini. Setiap detak jantung kami yang ada pada hari ini ya Tuhan, pada saat ini berdetak semuanya karena kemurahan. Terima kasih ya Tuhan, terima kasih Yesus atas keamanan, atas keharmonian, atas kesejahteraan yang kami nikmati saat ini. Semuanya karena kebaikan. Haleluya, haleluya Yesus. Kau. Kudus melayani setiap masing peribadi kami. Puaskan kami ya Tuhan di dalam hadirat-Mu. Kuatkan kami, teguhkan kami ya Bapa. Yang sakit disembuhkan di dalam Engkau, yang berbeban berat dilepaskan hanya di dalam nama Yesus Kristus Tuhan. Ada damai sejahtera, sukacita surga bersama di dalam keluarga kami, tinggal di dalam kami, bahkan kami tinggal di dalam firman-Mu, di dalam Allah kami yang hidup. Semuanya karena kemurahan, karena kasih karunia-Mu ya Bapa. Terima kasih ya Tuhan, terima kasih. Terima kasih Yesus, terpuji namamu. Takhtamu bersemayam di atas pujian dan sembah yang kami angkatkan ya Bapa. Mari Roh Kudus, kami ingin memuji dan menyembah Engkau dalam roh dan kebenaran. Terima kasih Yesus, di dalam nama Yesus Kristus Tuhan, kami siap memuji dan menyembah Engkau. Amen. Marilah bersandar pada Al-Masih, pujian dan hormat padanya. Oleh firman Allah kami terus menang. pagi semua. Selamat betemu baru kitai ba segmen Jaku Tuhan ti dikenatai ngi kitai ke pagi tu. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, ke pagi tu ku ka mai kitai enggau Jaku Tuhan ti betema tauka batang ajar ti ka dikunsi kitai pagi tu nya bejaku pasal ngereja pengawa ke Tuhan. Nyadi ba beberapa minggu ke udah lalu, aku bisi udah ngenang ngagai kitai mayuh ba pengidup kitai ke udah di dalam Tuhan Jesus munyi ku Paul ti dikenang aku ba minggu-minggu ke udah lalu bawa kitai ti bempu pengidup ke diatu. Pengidup iya ke bisi ba kitai diatu ukai pengidup enggi kitai empu agi tang Tuhan ti bempu pengidup kitai laban Ulih darah Yesus Kristus ti udah meli kitai, ti udah nyelamatka kitai, ti udah ngapuska semua dosa penyalah kitai sehingga kitai idup sehari tu idup enggi Tuhan Jesus. Nyadi guna pengidup kitai ke sehari tu iya nya semina ke guna iya enggi Tuhan Yesus Kristus. Nyadi pagi tu menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus aku ka mai kitai enggau siti agi kenang iya nya bejaku ka pasal ngereja pengawa Tuhan. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus, sebedau kitai bejalai jauh pasal kenang tu, aku ka mai kitai enggau siti jaku ti dikenang siku ahli tauka tokoh Kristian ti benama Fred Lutens. Nyadi Fred Lutens ba bup iya bejaku munyi tu, bejaku pasal melayani Tuhan, bejaku pasal pelayanan. Nyadi ku iya madah, Pelayanan tu iya nya siti utai ke digaga kitai ngagai siku orang, ku iya. Nyadi pengawa ke digaga kitai nya iya nya pengawa siku orang ti dikereja kitai enggi orang nya untuk memenuhi kehendak orang nya, ngemuaska ati orang nya, lalu masa kitai diguna kitai sepenuh enggi orang nya. Nyadi tu penemu ti dipansutka siku Tokoh Kristian ti benama Fred Lutens nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Dalam pelayanan, bejaku pasal pelayanan ke pagi tu, menyadi ti dikerindu Tuhan, aku deka mai kitai berundingka pasal bisi mimit pengidup iya ke bisi endur kitai beridup ke sehari tu, au, diguna pakai kitai endur kitai ngereja pengawa ke Tuhan. Nyadi bejaku ka pasal melayani, bejaku ka pasal pelayanan ke pagi tu menyadi ti dikerindu ka Yesus Kristus. Bejaku ka pasal endur kitai beguna ka awak, beguna ka awak ti bisi ti endur kitai ngereja pengawa ke Tuhan. Enda kira iya apa pun pengawa ke digaga kitai, enda kira iya apa bentuk pengawa ke digaga kitai, enda kira iya apa kedudukan pengawa ke digaga kitai, tapi apa yang penting, Nama ke beguna ditu iya nya kitai mereti maya kitai ke ngereja pengawa nya kitai ngereja iya ke Tuhan. Menyadi ti dikerindu Tuhan, bejaku pasal pelayanan, bejaku pasal melayani tu bejaku pasal kitai bebas melayani ngereja pengawa. Laban pelayanan, bejaku pasal pelayanan enda dibatasi oleh apa-apa pekara sekalipun dan tidak dibatasi oleh apa-apa gerija sekalipun, enda dibatasi oleh situasi sekalipun. Nyadi kitai melayani Tuhan, ulih melayani Tuhan di mana-mana lalu kitai ulih melayani Tuhan dalam dalam kesesuaian masa setempat, kitai ulih melayani Tuhan di masa kesempatan yang ada endur kitai ulih ngereja pengawa ke Tuhan. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus, ke pagi tu ku ka mai kitai paling tidak tiga pekara utai ke patut dikenang ngi kitai ke pagi tu bejaku pasal kitai deka melayani Tuhan. Nyadi sebedau kitai lebih jauh bejalai, aku ka mai kitai meda nyadika dasar nyadika pemun runding kitai bejaku pasal pekara tu. Nyadi pekara iya ke dibai ku perati kitai nya jaku Tuhan ti diambi ku ari Injil Matthew bagi 20 ayat 28. Nyadi ba Injil Matthew bejaku munyi tu, Baka Anak Mensia, ku iya, iya nya Anak Mensia nya Jesus empu, iya datai ukai minta dibela tang deka mela lalu meri nyawa diri kena nebus orang mayuh. Nyadi tu dasar tauka pemun runding kitai, penemu kitai pasal ngereja pengawa ke Tuhan. Nyadi pekara iya ke lumur satu ari bacaan tu tadi kitai beratika bejaku pasal konsep. Konsep. Kitai dalam melayani Tuhan. Nyadi konsep ti keterubah utai ke diperatika kitai ba bagian ba bacaan tu tadi iya nya bejaku pasal dini endur tuan nudukka, dini endur tuan ngemunka, ngepunka pelayanan tuan. Au, tua bekonsep dalam melayani Tuhan tua deka sebaka Jesus. Ingat pekara nombor satu tu. Tua bekonsep dalam melayani Tuhan, tua deka sebaka Jesus. Sukatan tua, ukuran tua, pandangan tua, penemu tua dalam tua melayani Tuhan, ngereja pengawa ke Tuhan, tua deka sebaka Jesus. Tua deka sebaka Jesus. Nyadi ari nya menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, bila tua ngereja pengawa ke Tuhan, au, tua ngereja iya sebaka Jesus ti ngereja iya. Tua ngereja pengawa ke Tuhan, tua berunding pengawa ke digaga tua ke Tuhan sebaka Jesus ti ngerunding pengawa ke digaga iya ke Apai di serega. Semata-mata untuk melakukan kehendak Bapa, semata-mata untuk menyelesaikan pekerjaan Bapa. Nyadi lebuh maya tua ngereja pengawa ke Tuhan, tua bekonsep sebaka Jesus ti udah ngereja pengawa. Di dunya sementara di dunya tu suba untuk melakukan kehendak Bapa, untuk menyelesaikan pekerjaan Bapa. Utai ke digaga iya enggi Apai, lalu tua ngereja pengawa di dunya sementara tu tua ngereja enggi Jesus, enggi Tuhan. Nyadi nya kebuah dalam tua ngereja pengawa ke Tuhan menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Tua enda terikat enggau keadaan sekeliling. Tua enda terikat enggau keadaan orang bukai. Au, laban dalam tua ngereja pengawa ke Tuhan, tua enda betanding enggau sesama mensia. Tang, lebuh maya tua ngereja pengawa ke Tuhan, tua ngereja iya enggi Tuhan. Au, kurang iya. Au, enda pasih iya tua ngereja ke Tuhan. Nadai penemu iya tua ngereja ke Tuhan. Semua utai ke digaga tua nya, tua ngaga enggi Tuhan. Lalu Tuhan aja. Ti dikira tua deka meri mat ngi tua, meri merekah ngi tua. Nya kebuah dalam tua ngereja pengawa ke Tuhan, tua nadai jelka jaku minta puji sesama mensia. Awakka diangkatka sesama mensia. Awakka diberi pangkat ngagai sesama mensia. Tang juluk ati tua dalam ngereja pengawa ke Tuhan, tua deka ngereja iya sebaka Jesus ti ngereja iya semata-mata untuk melakukan pekerjaan Bapa, untuk menyelesaikan pekerjaan Bapa. Enggau leka jaku bukai, lebih dalam lebih jauh ari nya, tua deka ngenyenangka ati Allah Taala ti bempu pengawa ke dikereja tua. Sebaka iya ke dipeda kitai ba definisi pelayanan nya tadi, munyi ko jaku Fred Lutens madah, Pengawa ke digaga tua nya tadi iya nya pengawa orang bukai ti digaga tua ti diambi kira ba pelanan kitai ke sehari tu apa pun pelayanan kitai tua ngaga nya pelayanan nya pengawa Tuhan ti digaga tua. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus nya nya konsep ti keterubah. Lalu ti kedua utai ke diperatika kitai. Bejaku pasal melayani Tuhan, bejaku pasal motif kitai, juluk ati kitai. Au, motif kitai, juluk ati kitai dalam ngereja pengawa ke Tuhan. Nyadi ti kitai based on jaku Tuhan ti peda kitai ba Matthew bagi 20 ayat 28 nya tadi, kitai berati juluk ati Tuhan ti lebuh maya ti ngereja pengawa lalu iya madah, Iya deka. Tu konsep ah, konsep ti bisi ba ba runding iya. Iya deka. Leka jaku ke disebut dia, iya datai ukai minta bela tang deka mela. Tang deka mela. Konsep ti kedua. Konsep kesatu tadi, kitai bekonsep mela pengawa, ngereja pengawa Tuhan baka Jesus. Lalu konsep ti kedua diperatika kitai iya nya bejaku pasal nyabung ati tua deka ngereja pengawa ke Tuhan. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus, bekenika ati pun pemasai pengasai pemerat ati tua, bekenika ati pun pengasai kesibukan tua, bekenika ati pun pengasai penadai awak tua, Dikena tua ngereja pengawa tang pila tua berunding. pasal pengawa ke digaga tua, ka digaga tua nya semata-mata adalah untuk Tuhan, adalah pelayanan Tuhan. Nyadi tu ti membangkitka, ti menimbulka, ti memunculka pengeransing, pengagit ati dalam kitai dalam ngereja pengawa Tuhan. Nyadi pengeransing pengagit ati nya timbul ari ati tua ti deka mela pengawa Tuhan. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus bejaku pasal melayani Tuhan, ngereja pengawa ke Tuhan. Sekali baru jaku Tuhan datai ngagai kitai ngingatka kitai, dalam tua ngereja pengawa ke Tuhan, bekonsepka sebaka Jesus ti udah melayani, sebaka Jesus ti datai deka mela lalu awakka konsep nya nyadi siti konsep dalam kitai ti deka mela, ti ka ngereja pengawa ke Tuhan. Laban ari konsep ti aka bisi di dalam Jesus, Iya datai deka mela, ukai dibela, lalu nya ti mai dalam pengeransing, mai dalam pengagit ti bisi dalam ati iya, sehingga iya ulih ngereja pengawa, iya ulih fokus sepenuh ngagai nama ti patut digaga iya dalam iya mela, dalam iya ngereja nama utai ke dikeka, nama utai ke dipinta Apai ari iya. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, nyadi tu konsep ti kedua. Au, konsep ti kedua. Iya nya nyabung ati deka ngereja, deka mela. Lalu ba konsep ti ketiga, ba konsep ti ketiga dalam ngereja pengawa ke Tuhan, bepelasar ba Matthew bagi 20 ayat 28 nya tadi kitai berati, iya nya bejaku munyi tu, Baka Anak Mensia ti datai ukai minta bela tang deka mela. Lalu meri nyawa diri kena nebus orang mayuh. Lalu konsep ti ketiga dalam ngereja pengawa ke Tuhan kitai berati, Jesus udah meri yang terbaik. Jesus udah ngaga yang terbaik. Iya ke paling manah udah digaga Jesus. Iya ke paling manah, nadai ti lebih ari nya. Iya ke paling manah ditu iya nya bejaku pasal meri nyawa diri. Nadai utai ke lebih ari nya ti udah digaga Jesus lebuh maya iya ngereja pengawa melakukan kehendak Bapa tu menyelesaikan pekerjaan Bapa. Iya ngereja tu memberi hidup nya, diri nya. Tu siti utai ke paling manah digaga udah digaga Jesus. Nyadi konsep kitai dalam ngereja pengawa ke Tuhan, kitai deka ngaga yang terbaik ngi Tuhan. Lalu kitai begunaka masa kitai, masa yang sepenuhnya, kitai deka begunaka penemu kitai, penemu ti sepenuhnya, kitai deka begunaka uhh nama nya, Kesibukan iya ke bisi ba kitai tanpa kitai ngira nadai bisi mut-mut, nadai bisi pengeringat iya ke timbul ari ati kitai. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, kitai deka melakukan sesuatu yang terbaik ngi Tuhan. Tuhan pan enda ngaga setengah-setengah ngagai kitai. Pengasih pengerindu Iya enda setengah-setengah ngagai kitai. Iya memberkati kitai pun enda setengah-setengah. Iya ngampun kitai pun enda setengah-setengah. Iya memimpin kitai pun enda setengah jalai. Tang Iya melakukan sesuatu. Sudah melakukan sesuatu. Udah ngaga yang terbaik ngi pengidup kitai. Dataika Yesus Kristus nya udah mati ba kayu regang. Nadai ti lebih manah ari nya. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, awakka kitai bekonsep melayani Tuhan melakukan yang terbaik dengan masa kita. Bagi masa yang sepenuhnya dengan penemu enggau penemu ti bisi ba kitai. Beri penemu yang sebaiknya untuk pelayanan Tuhan. Au, enggau pemisi kitai awakka diguna pakai untuk kemuliaan Tuhan, menyenangkan ati Tuhan. Lalu nya bejaku pasal konsep tiga pekara ti merupakan konsep dasar dalam kitai ngereja pengawa ke Tuhan. Lalu diatu kitai datai ba motif. Datai ba juluk ati tauka tuju dalam kitai ngereja pengawa ke Tuhan. Nyadi tu tau dipeda kitai ba Injil John, ba Injil John bagi empat ayat 34. Ba Injil John bagi 4 ayat 34 bejaku pasal tuju tauka juluk ati tauka motif kitai dalam ngereja pengawa ke Tuhan. Sebaka ko Jesus bejaku ba Injil John bagi 4 ayat 34. Jesus datai ke dunya tu adalah untuk melakukan kehendak Bapa. Lalu kedua, Jesus datai ke dunya tu bejaku pasal penatai Jesus ke dunya tu iya nya untuk menyelesaikan pekerjaan Bapa. Nyadi bejaku pasal dua pekara tu, juluk ati, tuju Jesus enggau motif Jesus dalam datai ke dunya tu adalah untuk melakukan hendak Bapa, untuk menyelesaikan pekerjaan Bapa. Iya nya bejaku pasal pengawa besai ke digaga iya enggi mensia ba dunya tu, iya nya untuk menyelamatkan mensia ari murka Allah Taala. Tu menyelamatka mensia ari murka Allah Taala. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Lebuh maya Jesus ngemunka pengawa tu untuk menyelamatkan mensia, untuk memerdekakan manusia dari jajahan si Iblis, ukai pekara ti senang. Ukai pekara ti mudah. Munyi ku aku madah dalam berapa minggu ke udah lalu, bejaku pasal Yesus menyelamatkan manusia. Dalam Yesus menunaikan visi dan misi Allah untuk keselamatan dunia, Yesus iya patut menelusuri, iya patut nengah jalai salib. Mau tidak mau Yesus mesti mati dulu untuk memberi kehidupan bagi manusia, untuk memberi pelepasan bagi manusia, untuk memerdekakan manusia. Nya kebuah Paul bejaku ba Galatia 5 ayat 1 nya, sepengudah orang ti arapka Tuhan, lalu Paul bejaku, kita diatu iya udah dilepas laban Kristus udah ngelepaska kita. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus, ingat, ba motif Jesus, awakka mega nyadika motif kitai, juluk ati kitai, tuju kitai dalam ngereja pengawa ke Tuhan, tua deka ngaga nama utai ke dikeka Apai kitai di serega, lalu kitai deka menyelesaika, menunaika ba pekerjaan Iya ke deka diasuh Tuhan gaga kitai. Dalam dunya tu, menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus, mayuh pekara ti patut dikereja kitai, ti patut diambi berat kitai sebagai pelayanan kitai. Di mana-mana pun kita berada, dini-dini aja endur kitai diau, kita ke kereja perintah, kita ke kereja swasta, kita ke betanam betupi ataupun nama-nama pengawa dini-dini alai endur kitai beridup. Ingat bahawa pelayanan Tuhan, pengawa Tuhan ke patut digaga kitai nadai bisi had iya endur kitai ngereja iya. Nadai bisi batas iya. Endur kitai ulih tauka enda ulih ngereja iya. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, laban motif kitai dalam ngereja semua pengawa tu tadi ditujuka Tuhan, difokuska Tuhan enggi Tuhan. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus Kristus. Nyadi tu merupakan motif kitai au, motif kitai. Nadai bisi motif ti lebih ari nya. Mutip awakka bisi untung peribadi, awakka dipuji, awakka diangkat, semua. Nyadi tu ukai motif sebenar nya. Taja pen secara mensia tua deka dipuji orang, tua awakka deka dikenang orang, tua awakka deka dikemesai ditinggika orang. Nyadi tu runding mensia kitai. Au, runding mensia kitai. Laban pelayanan kitai becorak pekara-pekara ti rohani, ukai pekara-pekara duniawi. Enti bejaku pasal pekara duniawi, sepatutnya lah, ha, sepatutnya tua minta puji orang. Au, tua awakka ari pengawa ke digaga tua, penemu tua, kelancaran tua, penyikar tua ngereja pengawa, awakka ari nya tadi tua bulih untung. Gaji tua ditiki, pangkat tua ditiki, au. Nyadi nya chara, corak tua ngereja pengawa untuk dunia. Tang tua ngereja pengawa Tuhan, au, tua ngereja pengawa Tuhan, awakka Tuhan dikemesai, dimulia, dipebasa, ditinggika, dikesenangka ati Iya, au, ari pengawa. ke digaga kitai. Nyadi tu motif kitai, juluk ati kitai, tuju kitai dalam ngereja pengawa ke Tuhan. Nya kebuah lebuh kitai ngereja pengawa ke Tuhan menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, laban pengawa tua ke Tuhan tu dikategorika ngagai dua bengkah, dua chara. Satu, chara iya dipeda orang mayuh, didinga orang mayuh, ditemu orang mayuh. Au. Tang kedua, pengawa ke digaga tu enggi Tuhan, semina nuan aja enggau Tuhan aja. Semina nuan enggau Tuhan aja ti nemu ba nuan udah ngaga pengawa nya. Au. Nyadi, dalam dua. Dua kategori pengawa tu dalam chara dua chara pengawa tu dipeda orang mayuh enggau enda ditemu orang mayuh pengawa ke udah digaga kitai. Tua ti ngereja pengawa adalah untuk tujuan tua untuk kemuliaan Tuhan enggi Tuhan. Nadai bisi bida chara tua ngereja iya. Tua tetap ngereja iya enggau berabis ati. Tua tetap ngereja iya enggau gaga ati. Tua tetap ngereja iya enggau penuh pengadang ati. Tua tetap ngereja iya melakukan sesuatu yang terbaik lebuh maya tua ke ngereja pengawa nya. Ambika banding menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Lebuh maya tua ti meri dalam tangguk. Tau dalam tanggup pemeri kitai. Nyadi tu nadai bisi orang nemu berapa mayuh pemeri nuan diau dalam tanggup pemeri nya. Semina antara nuan enggau Tuhan aja ti nemu berapa mayuh pemeri nuan. Nyadi lebuh maya nuan ti meri ngagai tanggup, taja pen orang sepiak kiba kanan nuan nadai nemu berapa mayuh pemeri nuan dia, au. Semada nya mayuh tauka mimit, laban nya diberi nuan ngagai Tuhan. Tang nuan ngaga nya untuk Tuhan. Nyadi dalam ati nuan bepengadang, dalam ati nuan gaga, dalam ati nuan bisi bendar pengasai ati ti angkun ke Tuhan dalam maya nuan meri iya. Au. Nyadi tu ti mai kitai bisi semangat dalam ngereja pengawa ke Tuhan laban juluk ati tua motif tua iya nya untuk Tuhan. Lalu pia mega ba pengawa iya ke bukai ke dipeda orang mayuh, baka tua besampi ke orang ke sakit, au, baka tua nulung orang iya ke tusah, iya ke bemasalah, au, lebih agi baka ke diatu maya covid 19 tu, au, mayuh orang ba WhatsApp, mayuh orang ba FB dipeda kitai, au, ngambi gambar besepi sambil besepi sambil meri orang mayuh, meri beras, meri gula, meri miching, meri garam. Nadai salah. Tu sepatutnya. Ngi orang ke mampu meri orang ke merinsa patut meri. Au, patut meri. Tang dalam kategori pelayanan kitai, pelayanan kitai nya tadi semada nya ditemu orang mayuh, semada enda ditemu orang mayuh, semada dipeda orang mayuh, semada enda dipeda orang mayuh, semada nya uhh bisi dikenang orang mayuh ataupun nadai. Tua dalam motif ngereja pengawa ke Tuhan, tua deka awakka dalam pengawa ke digaga tua nya, Tuhan gaga ati ke semua utai ke dikereja kitai. Nya kebuah tua tetap lantang ati, tetap besukaria, tetap bepengadang ati dalam ngereja pengawa Tuhan laban motif tua nya betul. Au, motif tua nya betul dalam ngereja pengawa Tuhan. Sebaka motif ti bisi dipegai nyadi pegangan Jesus adalah untuk melakukan kehendak Bapa, adalah untuk menyelesaikan pekerjaan Bapa. Awakka tua idup ba dunya ti sementara tu semata-mata untuk melakukan kehendak Bapa dan untuk melaksanakan, menyelesaikan tugas yang Tuhan kehendaki untuk kita lakukan sementara waktu ada di dunya ini. Lalu pekara ketiga utai ka dikunsi ka aku, ka dikenang enggau kitai ke pagi tu nya bejaku pasal modal kitai. Bejaku pasal modal kitai. Dalam Alkitab bisi dua iku tokoh iya ke ditemu kitai bisi ba alasan. Nyadi ko siku madah, Oh Allah Taala ku iya. Aku ukai orang bepangkat. Aku lubah bejaku. Maya aku bejaku, aku katat-katat. Pia ku siku sapa nya? Moses. Moses ah bejaku munyi nya. Lalu ku siku madah, Tuhan. Allah Taala, ku iya, Aku agi biak, pia ku iya madah, Aku agi biak. Tambah mega, aku enda lanchar bejaku. Pia ku siku, siku tu sapa? Jeremiah. Nyadi ke siku tadi iya nya Moses madah kediri iya ukai orang ti bepangkat. Iya enda landik bejaku. Iya lubah bejaku. Iya pemalu. Nya Moses. Lalu Jeremiah, lebuh maya diasuh Tuhan ngereja pengawa, lalu ku Jeremiah, Allah Taala, aku enda lanchar bejaku. Aku mega agi biak. Pia ku Jeremiah. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus, ingat, Modal kitai dalam ngereja pengawa ke Tuhan ukai berdasar atas pemama pengelandik kitai. Ukai berdasar atas kebolehan kitai. Ukai berdasar atas pangkat kitai. Ukai berdasar atas tinggi sekulah kitai. Ukai berdasar atas pandai ceramah kitai. Tang modal kitai dalam melayani Tuhan adalah memodalkan kasih anugerah yang daripada Tuhan. Amin. Modal kitai iya nya pengerindu, modal kitai iya nya penyayau, modal kitai iya nya pemaruh ati, modal kitai iya nya nama iya pengawa menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Nya kebuah ati kitai berati ba setiap kali Jesus dalam pelayanan iya. Lebuh maya iya meda tugung orang mayuh dalam Bup Kudus madah ti kitai meda ba Matthew semilan ayat 36, lebuh maya iya meda tugung orang mayuh, peratika jaku siti tu, Iya sinu ati meda sida. Iya sinu ati meda sida. Dalam terjemahan bukai, Jesus jatuh belas kasihan terhadap mereka. Modal. ti bisi ba Jesus dalam pelayanan iya. Jesus jatuh belas kasihan. Jesus sinu ati meda sida. Leka jaku ke disebut nyadika modal kitai melayani Tuhan, ngereja pengawa Tuhan, iya nya sinu ati, bisi pengerindu ati, bisi penyayau, bisi pengelengau. Dalam ati kitai, menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus tu modal kitai. Ukai pangkat tua, ukai penemu penau tua, ukai tinggi sekula tua, ukai pengaya kedudukan pangkat darjat tua. Au, atu utai ke patut bisi endur tua beridup di dunya. Tang bejaku pasal untuk modal pelayanan kitai. Tuan Nyabong bisi ati deka ngereja tadi lalu diatu kedua modal tua ditu bejaku pasal sejauh mana bisi pengerindu, bisi pengasih, bisi penyayau dalam ati kitai dalam ngereja pengawa ke Tuhan. Lalu ti meda ba Matthew bagi 14 ayat 14 mega bejaku ba leka jaku ke lebih kurang sama. Iya meda bala mayuh, lalu iya balat sinu ati ke sida. Nya alai, iya lalu nyumanka sida. Nya alai, iya lalu meri makai ngagai semua sida. Iya nya cherita pasal Jesus meri makai 5000 iku orang au enggau lima ruti enggau dua ikan nya. Menyadi ti dikerindu Jesus. Dasar modal pelayanan kitai iya nya bisi. Penyinu ati, bisi pengerindu ati, bisi penyayau dalam ati dalam kitai ngereja pengawa. Nya kebuah ba Injil John bagi 21 ayat 15 ngagai 23, Jesus tiga kali nanya Simon, Hei Simon, ku iya, anak John, kati nuan rinduka aku lebih ari sida tu? Lalu kedua pun iya ba jaku ti sama, Ai Simon Peter, kati nuan rinduka aku lebih ari sida tu? Lalu ketiga kali ba pertanyaan ti sama, Ai Simon Peter, kati nuan rinduka aku lebih ari sida tu? Pengerindu iya ke dikeka Jesus dalam ati Simon iya nya pengerindu iya ke lebih ari sida bukai. Makna nya bisi pengerindu iya ke. Bisi pengelain ari sida bukai. Au, iya ke betambah mayuh ari sida bukai. Iya ke beamamat ati ari sida bukai. Iya ti ngengkunka pelayanan Jesus dibanding enggau sida bukai. Menyadi ti dikerindu Tuhan, bejaku pasal melayani Tuhan. Menyadi. Pelayanan ke digaga kitai, pengawa Tuhan iya ke dikengkunka kitai, iya nya bejaku pasal pelayanan kasih. Pelayanan kasih. Pelayanan kasih digaga kitai enggau penyiru, digaga kitai enggau penyinu, digaga kitai enggau pengawa, digaga kitai enggau pengasih. Ti endur tua nya tadi ngemunka pengawa ke digaga kitai. Ti endur tua nudukka pengawa ke digaga kitai. Ja bai nya pengawa tua di dalam gerija, bai nya di pengawa digaga tua di luar gerija, bai nya pengawa tua nulung orang bukai, ja bai nya pengawa tua kaunseling orang bukai, bai nya pengawa tua mantu orang bukai enggau mayuh-mayuh pengawa ke bukai. Pengawa ti digaga tua didudukka tua atas pengasih ti bisi dalam ati kitai. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, nya kebuah dalam tua melayani Tuhan, ngereja pengawa ke Tuhan, tua enda sebaka corak pengidup tua di luar din. Di luar din, sapa ti bebandir kung nya menang. Au, nya gaya di luar din. Tang corak tua melayani Tuhan, ngereja pengawa ke Tuhan, semakin tua beamat-amat ati ngereja pengawa Tuhan, semakin. Jatuh belas kasihan nya ti menguasai runding ati kitai. Ti mai tua nya tadi mereti pasal apa arti pelayanan kitai. Bai nya pelayanan kitai ba antara orang kena mereti sejauh mana ati kitai ulih menerima keadaan ketidak pengertian mereka. Ba antara orang ke enda enda manah ati sejauh mana ati kitai ulih nerima penyai ati sida iya. Tu meh utai ke udah diajar Jesus, udah diso Jesus, udah ditinggalka Jesus ngagai kitai. Chara pelayanan iya, modal pelayanan iya ditinggalka ngagai kitai lebuh maya iya datai ke dunya ditu enggau tuju awakka nyelamatka dunya tu, bukan oleh kerana saya dan saudara adalah orang yang baik sebenarnya, tapi oleh kerana betapa jahatnya saudara dan saya. Ketegal penyai kitai, Jesus iya sanggup mati ba kayu regang. Semua tu ngayanka, mencerminka pengasih Allah Taala, pengerindu Allah Taala ti diayanka dalam pelayanan Jesus semata-mata untuk menyelamatkan saya dan saudara. Saudara, menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Ba pekara ke seterusnya, aku ka mai kitai berati. Mai kitai berati ba pekara ke seterusnya, iya nya bejaku pasal jaminan kitai. Jaminan kitai. Munyi ke aku madah dulu tadi, masing-masing kitai tu tadi bisi pengelemi kediri empu dalam melayani Tuhan. Au, bisi kekurangan kediri empu dalam melayani Tuhan. Pengelemi pengurang nya endang sigi enda kurang ba kitai mensia. Munyi ko dua iku tokoh nya tadi, munyi ko Moses, munyi ko Jeremiah, Oh aku tu nadai pangkat, Allah Taala. Oh aku tu enda lancar bejaku, Allah Taala. Oh aku tu nama nya enda datai runding, Allah Taala. Oh aku tu katat-katat bejaku, Allah Taala. Aku tu enda nemu nyempil, Allah Taala. Aku enda nemu jaku orang putih, Allah Taala. Aku enda nemu jaku Melayu, Allah Taala. Semua ini adalah alasan yang tidak dapat diterima sebagai alasan tidak mau melayani Tuhan, mengelak dari pelayanan Tuhan. Laban pelayanan kitai sekali baru ngingatka kitai, bila bejaku pasal melayani Tuhan, ngereja pengawa ke Tuhan, utai ke digaga kitai tu ukai utai ke digaga kitai ti patut Ditelusuri kitai, ditengah kitai ngah jembatan pengelandik penemu penau mensia. Tang, pelayanan kitai tu pelayanan kasih, pelayanan rohani ti memerluka kasih dan kerohanian daripada Tuhan. Sikap kitai, ulah pendiau kitai patut dipenuhi enggau pekara-pekara ti rohani ti nyadika modal, ti nyadika bekal, ti nyadika jentera kitai dalam melayani Tuhan. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus Kristus nya kebuah sebagai jaminan Dalam kitai melayani Tuhan, ko Allah Taala bejaku enggau Moses, Hai Moses! Madah ngagai Moses, Allah Taala bejaku ngagai iya, Aku deka ngasuh nuan nyebut nama utai patut disebut nuan. Aku deka madah ngagai nuan nama utai ke patut dipadah nuan. Pia ko Allah Taala bejaku enggau Moses, Tidakkah ini satu jaminan yang memberi peransang kepada kita? Enda ke tu nyadi siti jaminan ti mai tua teperansang ati dalam ngerejaka Tuhan? Mungkin nuan di tengah-tengah berunding, Oh, aku enda nemu ngaga pengawa, aku enda nemu bekhotbah, aku nadai pengeliat ati. Au. Tang dalam pengurang nuan, pemungkang iya ke diasai nuan diatu ti Tuhan udah milih nuan, ti Tuhan udah maduka nuan, ti Tuhan udah nudukka nuan ba tingkat pelayanan iya ke udah di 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 ditunjukka Tuhan ngi nuan, Tuhan sebagai jaminan untuk melaksanakan kesempurnaan ngi nuan enggau ngi aku. Amin. Lalu pia mega lebuh maya Jeremiah ba alasan iya madah, O Tuhan, aku agi biak. O Tuhan, aku aku pemalu. Lalu ku Tuhan bejaku ngagai iya ba Jeremiah satu ayat lima kitai berati, ku Tuhan bejaku enggau iya, Apin aku meri nuan pengidup, ku Allah Taala, Aku endang udah milih nuan. Dengan kata lain, Allah Taala sebedau nya endang udah ngelala sapa Jeremiah. Jeremiah nya orang tinggi ka, pandak ka ari segi fizikal iya, ari segi penemu penau, orang iya ke enda nemu bejaku ka, orang ke katat-katat ka, orang ke pemalu ka, semua nya endang udah ditemu Allah Taala mega. Tang lebuh maya. Masa iya, Jeremiah harus bergerak untuk melayani Tuhan. Kurang sebagaimanapun, pungkang walau bagaimanapun, penda nemu bejaku bekeni sekalipun, pemalu bekeni sekalipun, ti bisi ba Jeremiah bahawa Tuhan iya ke udah ngatur ari mula nya, ari pun nya. Iya deka melaksanakan bersama dengan Jeremiah untuk menyempurnakan pelayanan Jeremiah. Nya kebuah menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus dalam kitai ngereja pengawa ke Tuhan. Enda kira iya di dalam gerija, di luar gerija, au kitai. Fokus ngagai orang ti ngangau kitai. Kitai fokus ngagai orang ti empu atur ngi kitai. Kitai fokus ngagai orang iya ke endang udah udah ngengkunka tua lalu nudukka tua ba endur pelayanan ke dikereja tua. Laban bila iya udah. Nentuka, nunjukka, nudukka tua ba endur pelayanan ke digaga tua, sudah pasti Dia akan menyempurnakan pelayanan kita. Amin. Nya kebuah bala pelayan-pelayan, bala pastor-pastor, bala raban-raban Kristian, kitai semua tu orang ti ngereja pengawa ke Tuhan. Nadai bisi alasan endur tua enda ngereja pengawa ke Tuhan. Alasan miskin, alasan merinsa, alasan tua enda nadai pemandai, alasan tua nadai kerita, alasan tua nadai nadai utai dikena, nadai duit ringgit, nadai penemu penau, itu bukan alasannya. Laban pelayanan tidak terhad. Ngagai pekara-pekara ti di dunya tu. Amen. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus kala bisi awak ke sehari tu endur kitai agi ulih melayani Tuhan. Layanilah Tuhan. Sagi bisi awak, sagi bisi pengidup, agi bisi seput ba pengidup kitai guna ke awak ke bisi nya endur kitai. Ngereja pengawa Tuhan laban ba siti maya ila bekeni kati pen tua deka melayani tua ngereja pengawa Tuhan nadai agi awak apabila udah datai maya iya endur nama nya endur hari ti mai penusah ngagai pengidup kitai, taun ti mai pekara ti enda manah enggi kitai. Au, pendiau pengasai nyau enda lantang, nyau enda likun agi, mata tua nyau enda lansik. Au, tulang tu nyau abis begetar, pending tu majak bengar, ngeli abis rarah, rawan, bejalai pen enda ulih, bediri pen enda ulih agi. Maya nya tua enda ulih melayani Tuhan. Kedikati betul minta nagih ka melayani Tuhan. Semua tu disebut dalam jaku Tuhan ba Pengajar bagi 12 ayat 1 ngagai 5. Utai tu gerinti nyadi ba zaman ke zaman utai tu gerinti nyadi. Ari nya menyadi kala agi bisi awak aram kitai ngereja pengawa ke Tuhan untuk kemuliaan Tuhan, ngeninggika nama Tuhan, begunaka penemu penau iya ke bisi ba siku-siku kitai untuk membangun kerajaan Allah di dunia ini demi kemuliaan Bapa di sorga. Amin. Amin. Aram kitai besampi. Terima kasih Tuhan dengan adanya firman Tuhan yang telah kami dengar pagi tu. Roh Kudus Nuan Tuhan deka bekarya dalam kami. Mai jaku Nuan tu Tuhan idup dalam kami. Awakka jaku Nuan tu Tuhan. Jaku Nuan tu deka ngambi bagi dalam ati kami, meresap ba darah daging kami. Awakka jaku Nuan tu Tuhan idup dalam kami, mai peransang dalam kami. Awak kami ulih ngereja pengawa Nuan ba bila-bila masa lalu nadai tenyingkat, nadai utai ke mai kami bisi ati ti berat. Terima kasih Tuhan, beri puji ke nama Nuan, dalam nama Jesus kami minta semua sampi tu. Amin. Semua persembahan kita, persepuluhan kita boleh disalurkan ke akaun gereja kita di bank in ataupun ditransfer terus ke akaun gereja kita. Nombor akaun gereja kita akan tertara di banner yang akan kita post di dalam WhatsApp group gereja kita dan WhatsApp group kelompok kita dan juga melalui FB group gereja kita. Nah, kita itu akan dipost di sana dan di sana tertara nombor akaun gereja kita. Tuhan memberkati kita semua. Pemberian kita, pelayanan kita bersama Tuhan enda ulih disekat dengan kuarantinnya tubuh badan kita. Terima kasih.